Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 29 Ogos 2021. Berita ngalih hari tu dipun ke enggau perintah nengeri deka ngamatka semaya meri insentif ngagai atlet powerlifting menua ke mega anak Sarawak, Bonnie Bunyau Gustin ke mujur bulih midul emas ba Lumba Paralimpik 2020 di Tokyo, Jipun kemari. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg meri pengaga ati enggau pemujur ke udah dijapai Bonnie lalu meri jamin perintah negeri deka meri insentif ngagai iya. Memang saya telah menyatakan waktu saya berjumpa bahawa kita akan memberi insentif apabila mereka memenangi gold. Berapa Allahuaklam. Nanti kita tengok. Kerana Malaysian government also ada beri insentif. Kita akan beri on top of for the government, kita akan beri insentif. Okey? Kepala Menteri mansut ke perkara nya ba aum pemberita pengudah bejadi ke kampus Centexs Mukah, Akademi Minyak enggau Gas sereta Akademi Betanam Betupi kemari. Dulu ari nya Kepala Menteri madah ke sentang penumbuh Palan Penyulut Teknikal Sarawak tauka Centexs di Mukah ke bendar dikena ngemansang ke sektor ekonomi lebih agi ba sitak wilayah tengah negeri tu bekaul enggau industri betanam betupi sereta minyak enggau gas. Kenu ku iya, ba industri nanam sawit, Sarawak endang ngembuan pengelebih ari sukut pengereja pengawa ari menua luar. Dan akhirnya hari ini kita nampak sudah ada first stage of how you harvest your palm oil menggunakan macam traktor dan ada armnya untuk cut, memotongkan buah kelapa sawit dan dikoleknya masuk dalam bin. Dan stage kedua ialah kita akan menggunakan sensor. Sensor ini yang mengenal pasti sama ada buah tu masak atau tidak. Dan ini sudah ada teknologinya dan Centexs akan bekerjasama dengan Huawei untuk mendapatkan sensor yang berteras kepada artificial intelligence untuk kita harvest buah tu. Dan kalau ini saya nampak dalam masa mungkin 2-3 bulan kita sudah ada sensor ini. Datuk Patinggi Abang Zohari mega nerang Centexs tu diatu benung bejalai ke siti pansik pasal cara ngulih ke ai apung ngena teknologi baru. Kini tu nipah pam yang main potong yang pun nipah ya untuk mengalirkan apa digelar kita sadap sap, the sap, the sapnya. Jadi sekiranya ada teknologi yang macam skru tu paku tapi nya tiup masuk dalam dia ia akan keluar sendiri. Jadi ini teknologi baru sedang dilaksanakan oleh study being done by Centexs, and that will improve also our apung. The moment apung harvesting kita dah improve, buat mana kita can conserve mangrove kita, mangrove jadinya pun dari sudut ekologi yang dapat mempertahankan hakisan di coastal area, while at the same time this one also make money. Jadi ada mekanismenya. Dan saya rasa between this nipah palm dengan oil palm dengan sago palm akan menjadi satu kegiatan yang besar di pertengahan Sarawak. Nangkan kenya Kepala Menteri mega madah pasal penumbuh Kunsil Industri Apung enggau Mulung Linas. Ku iya, Perintah Sarawak deka ngena teknologi baru ba pengawa nanam apung enggau mulung dikena nentu kedua bansa utai tanam tu terus mansang enggau ulih rembus ngagai market menua luar. Statutory body that will do research at the same time application lah, dan kita marketkan ke luar negara untuk bahan-bahan pertanian kita. Inilah saya rasa satu leapfrog. Kita leapfrog in terms of development of sago palm, nipah palm and oil palm. Ngaling ngagai report ninti hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS kemari ngaga pemutus barang sapa ti bisi pejalai mindah ari pelilih menua Zon Selatan ke pelilih bukai mesti bisi permit polis lalu pemutus negatif ba peresa RTK antigen tauka RT-PCR ke udah dikemendarka Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM entara pelilih menua ke bekaul enggau Zon Selatan baka ke dirimpih tu. Pia mega JPBNS madah Sarawak bisi ngerikodka 2,427 kes positif baru Covid-19 mungkur 33 pelilih menua ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 109,723 kes. Penerang silik penyampau kes nitihka pelilih menua baka ke ayan tu. Nangkan ke nya, JPBNS madah penyampau kes baru nitihka kategori klinikal baka ke ayan tu. Ba penerang ke sama, JPBNS ngerintai keenam kluster baru iya nya. Taja pia bisi siti kluster punas iya nya kluster Jalan Sungai Tapang Kuching. Kelimpah ari nya penyampau kluster agi ngerekai iya nya 131 kluster lalu 25 ari kluster nya diperati bisi ngerikodka kes baru baka ke diayanka tu. JPBNS mega ngaga pemutus gerah enggau ngemaduka atur mindah betagang dipekul PKPD baka ke diayanka tu. Berita udah tu, urung 20 iku peranak Sitak Tarat kemari bisi nerima geran Projek Mit Menua Pesisir MRP sepenyampau RM320,000. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Wilayah ke mega Adun Tarat, Datuk Roland Sagah Wee Inn udah nyuaka geran MRP taun 2021 nya. Nyadi tu rimpih penerima geran MRP nya. Nya alai, Dato Roland ngelalau semua penerima patut nguna geran MRP nya enggau manah. Di sitak Parlimen Kota Semerahan, tebing sungai Serpan Laut enggau Reba bepenau nyadi pematak penatai temuai ke Pelilih Asajaya dudi hari. Kaban Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang madah, nya empas ari projek ngaga sapa tanah tusur digaga Ejensi Penuh Pemansang Bagi Menua Samarahan, IRSDA. Kenu ku iya, juluk asal projek nya dikena nagang tanah tusur ba tebing sungai nya enggau nyaga utai tanam sida ari rarat ke sungai. Nya alai projek tu ila ku iya deka ngangkatka sitak nya nyadi pematak temuai ke Pelilih Asajaya lalu dipelaba tembu ujung taun 2022. Dikena ngujungka berita ngelansa pemansang di Lundu, Kompleks Kastam Imigresen enggau Kuarantin CIQ Telok Melano beungkus urung RM6.2 juta deka digaga nukar CIQ sementara Telok Melano. Tuai Direktor Opis Imigresen Malaysia, Dato' Indra Khairul Dizalmi Daud madah, agih belanja nya udah dikemendarka Unit Perambu Ekonomi EPU kena bulan Jun tu tadi. Bagi pembangunan seterusnya, proses pengambilan tanah sedang dilaksanakan sekarang dan selepas itu barulah projek pembinaan CIQ yang kekal di sini akan dipohon di dalam Rancangan Malaysia yang seterusnya. Ia madah munyinya maya ngabas CIQS Teluk Melano kemari. Berebak banyak ia madah, nakat tu kompleks sementara CIQ Teluk Melano bedau dibuka penuh laban atur pengelikun bak pintu penama menua. Pejalai Dato' Indra di Sempulang Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Dato' Ik Pahon Joik. Nak kata dulu edisi ngelih hari bulan aku si Matawil ngau bala kru buletin. Berita kesilik lagi tau di dengar semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.